ada sana batamu kita babaliak Josiril Asmara. Jangan lupa minggu besok buka YouTube Sinar Padang Official. Boleh ketemu sama Siril Asmara di album-album yang berikutnya. Dadah di sana. Allah di atele anak nata oh ada babatu malang di atele anak nata kaki lama lembai larang jauh lembai laju kaki lama lembai larang jauh oh lembai laju oh oh kita lah kamu mulai larang rantau oh mengarang lakabai oh kok salah lama apa olah sakali koe ho japui pae hola japui tabao
Oh dari sitalo ke sitala banane tumbuh dalam pala. Oh di karang sejarah jadi kabakok salah maafkanan banyak. Oh marimbun kayu dalam pala ke tanah jatuh sularonyo. Oh kok sempat sana mojo apa joda joninyo adona mandanga kabanan banyak ampun jo maaf sekali ko Tuhan. Kalau jadi kita merambah dari sitala ke sitalun, madanglah tumbuh tepi jalan. Oh karano badan kamangarang kabakot salah yo awak minta maaf minta ampun yo rila yo maaf ke kawan-kawan Tuhan. Oh indah disiko jalan kareko jalan kayun-ayun lawu. Oh ampun jo maaf kanan basamu yo anta bakaba kurang tahu Tuhan. Labe buahnya segala buah daunnya jatuh tapi jalan ke tanah jatuh sularonyo banane tumbuh tengah ladang si cerek di dalam rimbo di sawah menanam padi. Oh samba bicarito masuk kabaka mulai diuraikan ampun kapak nambah samo. Oto sabui kejadian di daerah Ulu Bayang apa namo judul curito latas sasa mangko menjadi Tuhan. Oh tumbuh lanane dinantenggi diambil dua jo tiga dek latas sasa mangko menjadi kok salah maaf ho kanan kuaso Oto sabui tampe kejadian terjadi di Ulu Bayang. Ulu Bayang nagari lawe terjadi di Pancon Taba Ulu Bayang. Oh terjadi di Pancong Tabanyo Ulu Bayang di sinan tampe kejadian. Oto sabui pak nama pelakunyo adalah orang nambah dua orang berdua laki bini baranak seorang laki-laki Tuhan.
Obarana sorangnya laki-laki siako namo badanaya siako namo mandekan duang ho siapo galajo namonyo o siako namo bapak inyo banamo inyo Ustad Munab itulah namo bapak inyo to sabui namo mandenyo. Kita bilang namo mandenyo, siemi namo mandenyo, Ustad Munab namo bapaknyo, siemi namo mandenyo, baranak cie laki-laki, siako namo badanana. O siapo pak galajo namo, banamo buyuang ali tambrin tuan. Obanamo buyuang nyoali tamrin panggilan dari mande tamrin panggilan dari bapak tapi malang tibo di tamrin awak sedang dalam sekolah dasar meninggaya badan tamrin. Kau tinggal mande badan inyo ba itu kalau kau dipandang tinggal jo mande nyo di rumah Tuhan. O tinggal jo mande nyo di rumah baduho sajo jonde kandung dicaliek mande badan tamrin sado indah sado di mande sado lai sado de urang. O manando anawa urang bansik kurang mangake kurang makan kurang manumbok kurang turun ba itu mande badan tamrin dipandang kabake rumah. Kok lantai jongkang jongkian, kok dinding liang-liangan, kok atok bintang-bintangan, awak orang banse di nagari Tuhan. Oh awak orang banse nyoa di nagari di sinan kalau kok dipandang indah to bilang-bilang lamo. Oh maalun sajo badan tamrin walaupun mande orang banse nyolai sekolah juo sekolah lai tarui juo sedang dalam sekolah dasar. Kok tamrin pak dalam sekolah utak namu pikiran lanjui lainnya hebat utak tamrin tapi baa mengabakan o manderang bangan se dalam kangampuang Tuhan. O manderang bansenyo dalam kampung manderang mikin di nagari di sinan mande kabakato bakato mande baket tamrin onde nak kandung tamrin nae. Hokok lah tamat nak sekolah dasar yo jangan nak menyambung juo kok menyambung juo bersekolah akadayo badan mande yo nak. Ho awak orang banse nak dalam kampung awak orang mikin di nagari kok kamang adu kadusana dusana ndak acuh. Ho sorang juo donai karano awak orang musikin Tuhan. Ho mandanga kato dari mande menjawe badan diri tamrin nonde mande dengan bana. Ho kalau coy itu kato mande diakini ambo baranti pado barisu membuat piti abi kok sekadar pandai tuli baco tamrin lebih satu libang aco mande.
Oh tamrin lah bisa mande tuli baco dia lain dak sekolah lain ba itu kato badan anak mandang anak nama ngecek nyogusuk kepala anak onde tamrin anak mande yona honan sabana nyona badan mande tamrin ho ibu mencali badan tamrin yona nan samo gadang jo tamrin tentu sekolah kasadonyo anak mandela kabaranti tapi ba mengabakan orang miskin ho di nagari yona ba itu kato badan mande Tuhan oh di sinan kalau kau dipandang baranti tamrin basikola tuli baco inyola tahu memang lalinca badan tamrin karano utak nyobana naranca oh bakato mandeka tamrin onde nak kandung tamrin na pere sikola ndak masalah tapi mengaji jan baranti ang tatap nak pai mengaji pai ke surau tiok sanjo pai barajang mengaji oba itu wana kato mande mandanga kato mande nan tamrini ndak kama banta mengaji lai tarui juo kalau nyo tamrin kama ngaji dari ali mulai dahulu oba itu juo pak nambiaso de elo utak badan tamrin la pandai pulo mengaji sainggonyo Al-Quran nyo nanado ala lali nginca badan tangamrin Tuhan anggaran tamatnyo sekolah dasar la pandainyo mengaji la linca membaca ayat Al-Quran takok de inyo kesadonyo dalam kepala ayat Al-Quran ba itu hebatnyo badan tamrin ho dalam mengaji nyo lah bisa naninyo ndak ado palalo sanjo nyo danga-danga kato nang gae honyo danga-danga kato nantuo jadi adola di daerah ulu bayang adoran santiang pak tadanga de inyo banamo gae dukuniti Tuhan obana moga nyo adukunitie di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badan tamrin barulang nyo ketampe gae dukunitie ho awak nan sadang budang tanggung meminta alemu kabatinan di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badan tamrin sadang jo gae dukun iti gae tu sayang bake tamrin karano inyo panamu oh karano pajako agak jujur ba itu kato badan gae alun ditaga nyola baranti alun disuruh nyola pai ba itu badan diri tamrin ho gae batambah sayang juo oh sari jodoh hari abiari baganti hari abiari baganti pakan pai jo gae dukun itie onda guno to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana di sinan kalau kok dipandang bakato gae dukun itie onde nak kanduang tamrina kok iyo angka nak mambiek pengalaman apa juo lain namu buyang basumpah bajanji awak baduo mandanga kato bantu itu onde apa dengan bana jadi pak kato badan tamrin
Yo janjinyo pa ambo namu janjinyo ambo panuhi asal talo di badan ambo asaja nyawa taruhannya mandanga kato bantu itu onde nak kanduang namu doi apa turunkan pengalaman tapi jangan sampai salah guno nampara tamu angkat tawi janang cubuan kana anak apa ba itu kato badan gae o mandanga kato rupo itu indah pak kato badan tamrin mandanga kato dari tamrin di sinan kaji mulai nyobuka yo mulai nyo nampara tamu mencari daerah nyo dulu nyoba layam sekali nampak lati yo jantungnya nan sikit siang yo malam sekali turun sekali naik ba itu kalau kok dipandang onde nak kanduang tamrina ang calik tali nan di batang tubuh ayam ampe ko mana tali nan di batang tubuh ayam nan salai ko indak tapakai indak ado guno tali ko nan tali di batang tubuh di tubuh awak tigo alai ba itu bana kato gae nyuagi namo tali cie satu nyuagi namo tali di sinan kalau dipandang ikut tali nan hilang timbul berkaitan kau juang jantung ang calik tali nak nan hilang timbul kaban putih indak putih katuan kuning indak kuning nan ditampu ye jati jo angin jati hak lalu kumnyo jatuh ikola tangali na hola tali kulimai onyo agiena mo tali nanado cie tali cie namonyo lajale namo tali tadi laksana ngati badan tambrin di sinan kalau kau dipandang nyotingkean setingke lai danga diang nak kato apa hokok kajatu na kabake kare kalau nyotibo kekarasan bule nyoduya bantu talu alun lawe sebantu eko masih nyobule joduya oh masih samat nak sama tomato ba itu kato badan nyo kambangkan di badan gae nyo nyatoan di gae cie tuan nyonya tokan di gae cie la nyuraikan di badan gae setola jale di badan nyo la sanang hati badan nyo hola sanang pa hati nyo badan tamrin kalau la dudu ang disiko sasak basasak nak barisuk nyo indak nang kare cie juo lai kajo Mariam mang di bae jan kagurie bante tidona ojan kaguriena bante tido ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu laksana ngati badan tamrin nala sebulan 2 bulan sampai 3 bulan tempe apa oba ulang jo tempe dukun itie ba itu kalau kok dipandang la nyo kambang ayat jo hadis nyo kaji bana cie onde nak kanduang namu doi
Angdanga kato apa ayat 6666 ayat agunonyo nana 6000 kau untuk kanak-kanak mencari alemu dari ayunan sampai ke mato haritaga. Yo kalau naninyo na 600 300 padukunan lawi 300 padukunan dare kalau inyo na 60 lapenyo ke pengajian tarikat kalau nyo na 6 itu nyo tibo beko disifat 20 Nana balik nak kanan nampe pulang kanan tigo balik kanan duo pulang kanan saleh itu nan satu punya kuasa ba itu kang ato ma kala dukun lait Oba itu kato dukun itienyo agi kaji cie joduo nak kare siko duduknyo kok lunak siko duduknyo. Oba itu kato badan gae kalau nyo untuk kamam baik kalau nyo ingin pamunuhan lape lagayuang satu aja. Onang gayuang nak satu aja indak membae jadi juasa basingwang jange jo badaninyo babacut tandaratio alai bulu Wasa talambe nak mau beknyo aja lula bilangan sampai na Jalula nak bilangan sampai ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu baru bakatonyo badan tamrin honde gae dangakan bana pembuka kunci gae ba acaronyo sakare karenyo kunci sagadang kuro ba acaronyo gae memukanyo. Di sinan kalau kok dipandang lah nyo tunjuan di badan gae nyo agi kaji cie jodoh nyo agi kato nan jadi sadang tempurung la balaka manolo kepalo buci kare di itu nak larang buka mano panjaro pakai kunci na Mano penjaro nak pakai kunci ba itu bana kato inyo di sinan kalau kok diliek mandanga kato cuy itu la jale cie jodoh di sinan batanyo balik badan tamrin ndak ado lain pak padoiko ndak ado lain padoiko ado juo urang manyabui bisa na hilang di nantarang bisa hilang di banang saleh bisa hilang di rumput saleh yo ba acaronyo pak mambuenyo cubo uraikan bake ambo ba itu bana katoinyo ko ambo pak ndak tangguang mambue tak babue ba itu bana katoliau mandanga kato badan tamrin nonde nak kanduan tamrin na kalau nanilang di banang saleh ado sejarah da ulunya tapi hati-hati nak membawaan kotak nyo hilang salamonyo ba itu bana kato diau di sinan kalau dipandang nyo kambangkan kaji sekali nyo kambangkan kurana nado lay jale di badan tamrin nan satu nampunyo kuaso inda ilang ke mano-mano ndak lari ke mano-mano
Di sinan jatuhnya nak pengajian lemunan, jatuhnya di sinan bana, tapi elonyo kalamnya toco itu kato badan gae. Nan hilangnya nan satu na indak kamano masuk ke dalam tubuh Muhammad, mangkoknya gantiang Maria manusia kasih nan hilang na holanan kuaso kasinan nilang ng kuaso, tapi elo-elo nak malapelemunan. Kalau nyo kurang hati-hati bisa nyo hilang salamonyo, nak kabalik lagi kalam nyato. Oba itu kata badan ninyo beko tibuang di alam gaib, nak balik lagi kaduya ko. Ba itu kata dukun itia. Oba itu kata dukun itia, kata sampai hati lasanang ladape pengalaman kesadonyo nanado nanyo pegang di dukun itia nyo ambil abi di sitamrin onyo ambil abinyo di sitamrin deklah sudah pengalaman dapet bapisah inyo jo gae batanyo sekali badan tamrin non depak gae dangabana. Pantangnya pengalaman ba itu kata badan inyo di sinan kalau kok dipandang. Honam pantang gadang na di pengalaman anak guru yo anak awak ba itu kata badan gae nan lain nang mulia malakuan ka guru jan nang bae anak ka guru jana dibayan kata sampai sebantu itu basalam tamrin jodukun ma jodukun itie. Satu basalam badan ninyo nyo parentan badan tamrin kok barangke ang dari pondok apa kok ingin menambah pengalaman luak nyo pado badan apa. Barangke lang ke daerah selatan, carilah nak nagari Suranti tampu daerah Ulu Langgai. Banamo gae dukun tuduang tingganyo dake kotorang anak-anak banamo gae yuang dukun tuduang. Kalau nang gae dukun tuduang adonan soleh di badannya, bisa berjalan di kuli air, di banam indak kamati, ditembak indak ketalok. Ba itu kalau badan gae indak talok dimakan basi. Yo indak dimakan de yuang di malelotan garundam gara gaji. Ba itu kato badan inyo mandanga kato bantu itu alala sanang hati tamrin. Kalau iyo gae sabantu itu ambo barangke nak nyolai, bo minta izin kande kanduang mansonyo ambo kamar antau gae. Mansonyo ambo kamarantau ba itu kato badan ninyo di sinan kalau kok dipandang. Indak to bilang lamo bana di sinan kalau dilihat agak saja di badan ninyo.
Maalun badan si Tamrin bajalan nyo dari tampe gae nyo ayun letang samo lanjui nyo ayun langka samo jarang baralo bulan tiak jari baralo geliang kapalo di sinan kalau kok diliek dek lamu nyo bajalan sampai ke rumah mandekan duang. Oh sampai ke rumah mandekan duang seto sampai ke tampe mande setelah tiba di labuh pintu baca assalamualaikum menjawe mande sekali Waalaikumsalam kata mande naiklah Tamrin nate rumah. Oh naiklah badan diri Tamrin setelah naik ate rumah ala basalam jo mandenyo baru bakato badan Tamrin onde mande ampuni ambo ampun baribu kali ampun yo ampun di bawah tapak kaki di atas selo kabasaran katori yang kato talompe kato takui kato ndak sampai nambana kato bakaban tumpak di badan mande diri ambo yo tumpak di badan anak mande hari kini pai marantau mungkin naga ngari batinggang akan mae. Oh mungkin nagari nyo awat tinggan mandanga kato bantu itu di sinan kalau kau dipandang dak gono to etong lamo menangi badan diri mande onde Tamrin anak mande yona. Ho marantau nak nangkang sabui na ho badan nang bujang tanggung bantu iko nang katalok diang di nagari urang marantau pulo nambah etong lain dak mati. Ho kalaparan yona awak badu le nak nanti nan cie badan diri Tamrin nan seorang badan diri mande. Ho mande lagai bantu iko nasib mande iko contohnya dape ang sabui kamarantau kama mande na kama ngadu Tuhan. O kama mandena kama ngadu mandanga kato rupo itu jawaban badan Tamrin nonde mande dangakan bana. Yo danga di mande kato Tamrin kalau itu na mande tanyo jangan mande manangi pulo kok layambo barasaki kok batamu jona bayi di nagari urang awak japui mande ka kampung mangajo tinggal mak di nagari. Hoba itu kato badan inyo nan jalenyo badan diri Tamrin hari kini pai marantau hari kini mande pai marantau nana ndak dape ditaga-taga anak ndak dape dilarang-larang naninyo iyo marantau juo. Ho di sinan kalau dipandang dek ndak dape anak dilarang batanyo mande bagi anak onde nak kandung Tamrin ho janganlah kato nak kato mande badan nang pai marantau tentulah kajauh ho laka payah balik ke kampung dangalah pasan nak badan mande iyu bali balanak bali parang-parang bali dahulu di bali anak sungai Pampan nyo ambil nyo kabuang-kabuang yo nak. Ho karano badan nang nak kamarantau ibu cari dusa nak cari indu angke gapai dahulu kok pandai ujang membawaan labi eloknya na dindekan duang Tuhan.
Olah bielok nyona dindekan duang mandanga kato rupo itu indah to bilang-bilang lamo disiko kalau kok dipandang onde mande dangakan bana ho jawe la salam mande badanamo selamat tinggal yo badana mande elok-elok la mande di rumah rilan jari la paya mande ho dari ayunan kini lagadang jaso mande alun tabale dape ambo lapayala dape tambrin barang ke ala anta kamati sedang jalan anta mati di tanah rantau tambrin jalan dia doso ho mandanga kato dari anak jawaban badan mande onde nak kanduan tambrina ho kok kamarantau marantau la mola kok kapai pai la mola tapi na mati jangan sabui mambue ibona ho hati mane yo naik oba itu kato mande kangen duang tuan o kato sampainya tamrin barangke bajalan kaki dari ulu bayang yola dari pencung tababa itu kalau kok dipandang ho takana katonyo dukun itik tolong lapai kasuran tie tolong dicari dukun tuduang itu pasannya dukun itik mandanga pasannya ala rupo itu nampasan guru nak kalupo nampasan gurunya anak kalupo bajalan kaki badaninyo kalau nyo tambrin ke bajalan awak sama seorang ari sadang tengari tape di sinan kalau kok dipandang nan tamrin pai marantau baju salai sarawa salai cuma nyonanyo pakai saja na babawo babaju serap indah ado ba itu para sayang tamrin tuan ba itu para sayang tamrin di sinan kalau kok dipandang indak to bilang lamo bana ndak guno to etong lamo disiko kalau dipandangi ho panek dek lamo di bajalan dek lamo bakal lamuan jalan batambah jauh jauh indak to bilang simpang jalan indak di etong simpang dape indak to bilang kampung lawe di sinan kalau kok dilihat agak saja di badaninyo anggaran nyopuku ampe patang sampai ke simpang pasabang ngarutuan oh sampai ke simpangnya apa sabaru tagak-tagaknya di tepi jalan setonyo sadang tagak-tagak ari lado setengah limo aman dake ke pukul limo hampir tiba setengah enam yo hari sadang setengah enam lalu la oto sekutiko oto nyonyo na lalu la oto galu apa oh lalu la oto galu nyo cali oto galu nyo pandang oto na lalu tekajui badannya buyong tambrin kok kadiambe oto galu oto dinas komana mau nyoba itu kato badan tambrin Honda jadi otonyo ambek ba itu kalau dipandang di sinan kalau kok dilihat
Ndak lamo kita bilangkan dek lamo bakal lamo nindak disiko topa lamo dek lamo tagak di jalan lalu loto cie lainnya stop la oto di sip Tamrin ala baranti oto tadi tuan. Oh ala barantinyo auto tadi orang tu seorang di dalamnya bakato badan dirinya dedek kanduang namudoi kapai kamang rana mudo mandanga kato rupo itu onde udah dengan bana rencana badan diri ambo kamanompang dan sainggo surantie ba itu kato badan ninyo lai kok sampai udah ke surantie honde dia kanduang namudoi oto udah sampai katapan ba itu kato badaninyo iko sudagar belok jauh dia oto sudagar dia belok jauh ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu lah naik badan buyong Tamrin satu lah naik badan Tamrin halaba jalan oto tadi satu jalan oto dipandang indah di jalan di Palamo lape di simpang Pasar Baru manampu simpang lubuk kumpai di Malowati nak karagu jomande awak bacare lape di simpang lubuk kumpai nyodaki sulah yang pandang dek jomande awak bacare galak amat tabayang-bayang lape di bukit subayang pandang alati boto di sago mangko galak mande tabayang-bayang di mande di kampung Bansik Basansaro lape nagari sago tibo di simpang bunga pasang lanyo tampu daerah painan di Malowati ndak kai bojo mande bapisa panjangan tai ndak kadang gape do batamu kan tuan olah penagare sipainan latibo di pancuran boga mandaki oto sekali manurun ke Bukit Pulai hodisinan kalau dipandang satu lape di Bukit Pulai menampu daerah Batang Kape lape nagari Batang Kape latibo di tanah kareta babang si sungai Pampan lah nampak nagari Talue olah penyo dari nagari Talue lamandaki oto ke Bukit Tarata lape di Bukit Sitarata yola tibonyo oto ritma di daerah Lansano lape nagari si Lansano la nampak kampung Surantie tuan olah nampaknya kampung Surantie ba itu kato badaninyo satu latibo di Surantie di sinan kalau kok dipandang honda guno to bilang lamo bana dek lanyo latibo di Surantie di sinan kalau dietong la turuninyo di sinan nyotanyo kau orang kampung nan ma jalan ke daerah Gantiang di Matampeknya dukun tuduang ba itu kato badan Tamrin anak mudo bana batanyo anak bujang tangguang coyiko otak kaji orang manangan dukun tuduang lo nanyo tanyo sagadang iko nang kabatanyo mambuek mati buyung sajo na oh mandanga tanyo dari Tamrin tampu nak jalan naraka mudi angului jalan kokini lape nagari na disiko bekwang tanyo tarui manarui ado di sinan daerah Gantiang nak namo kampungnya dilie kampung Ampalu di sinan rumahnya dukun tuduang ba itu kato badan orang
Homandang katoco itu bajalan tamrin sama seorang sedang bajalan-jalan juo di mainyo totiboan latiboinyo di tambulun lalape nagari tambulun nampak nagari Kota Baru. Olape nagari Kota Baru lah nampak kampung Kota Panjang lepe nagari Kota Panjang lah tibo di daerah Kota Marapak lepe nagari Kota Marapak lah nampak daerah Nyonan Lawe. Olah nampak kampung Kayu Gadang lepe nagari Kayu Gadang lah tibo di Pagabasi daerah Gantiang itu lah tampe dukun Tuduang tuan. Oh itulah tampe nyo dukun Tuduang di sini ninyo batanyo onde apa nan sadang duduk di palanta batanyo ambo kapak di manyo tampe dukun Tuduang. Oh mandang katoco itu tatanyo bana kaurangnya agunonyo yuang dukun Tuduang kenapa diang guno liau ba itu kato badaninyo. Homangko ambo pak datang kemari mencari namo dukun Tuduang ambo ko datang dari bayang parenta gae dukun itie iyo guru di badan ambo menurui apa dukun Tuduang tuan. Menurui apa dukun Tuduang mandanga kato bantu itu lagalak gae dukun Tuduang onde nak kanduang namu doi naik lana ayat rumah latatanyo di urangnya bana. Aikonan urang yuang dukun Tuduang kok dicalik bantu dukun Tuduang ndak yakin awak liau mansokare badan alui bantu karempiang ikolonan ndak katalok kane tembak ba itu kato badan tamrin. Yo tapi parenta dari guru tepat so tampe dukun Tuduang tuan. Otapaso tampe nyo dukun Tuduang ba itu kato badaninyo alanyo tibo ate rumah onde nak kanduang na mudoy onde nak kanduang na matai batanyo gae bake buyuang siako gala dengan namo mandanga kato rupo itu kalau nyo gala dengan namo ambo banamo buyuang tamrin. Yo tamrin panggilan dari mande ba itu kato badaninyo leja lepak di badan apa mangko ambo datang kamari parenta guru badan ambo tuan. O parenta guru pak badan ambo iyo lagae dukun itie mandanga kato rupo itu ado janji jo dukun itie ko iyo nyuang anak murid dukun itie ado da ulu yuang janji kami. Mo badanang jo apa kabalakang rumah tapi ko ndak bisang mane musti ujian berarti bukan nang anak murid dukun itie ba itu kato badan gae. Konyo bau kabalakang rumah lah nampak batang situka iko mana batang situka cuang tunjuk batang situka bantu tapanggang ngajadian ko iwang muridnya dukun itie pasti tapanggang batang situka na Oh sebab itu nak janji dahulu mandanga katoco itu di sinan kalau kok dipandang taman wong badan buyong tamrin.
Hodisinan kalau dilie sababnya janji jo dukun itie janji jo guru ado bana ndak boleh sembarang bayan ndak boleh sembarang cubuan mangecek badan diri tamrin honde nyo gae dukun itie kok salah maaf badan ambo pengalaman ambo cubuan ndak tantang tampe nyo ambo uji do gae. Oh maafkan badan diri ambo kato sampai sabantu itu nyo tunjuk batang situ kata panggang pai batang situ Tuhan. Otak panggang batang situka mencalik layu batang situka lagalak gae dukun tuduang iuang anak murid ma dukun itik mola kalah ngadang na hola badan la wa Oh barangke badan diri tamrin tarui kaladang badan gae ialah gae dukun tuduang disinan kalau dipandang dak lamoinya di jalan sampai kaladang badan gae. Oh sampai ke ladang badan gae ba itu kalau dipandang nanari sari itu. Oh dek karena ang perintah dari kawan ambo hari kini buyung baraja jo badan ambo na Oh bajajang jo badan ambo ba itu kato badan inyo disinan kalau kau dilie mulai membaca pengajian agak saja waktu itu nyokambang sekali pengajian disinan kalau dilie nyuraikan bana cie onde nak kandung namu doe dangakan bana disitamrin kalau juga nak barabeda nan sabana nyo ampi samo cuman nyo buwe masing-masing cuman jadinya sorang-sorang ba itu kato badaninyo disinan kalau kau dilie mulai lainnya laka mengaji nanyo ambil nyo pengajian tan garundam nyo gara gaji dipae mato baragel yang ditakikan yang baradangkang tan sapi jotan guntiang indah dimakan di malelo. Lejale diang nak sabananyo ado sejarah yang dahulunyo dasarnya nang kita kambang adonyo asa jo jangkonyo disinan kalau kau dipandang perintah datang dinan satu dasarnya ma manusia nangko mangkonyo awak jadi cokini dasarnya pengajian basi dasarnya dari keringat Nabi Muhammad ba itu kato badaninyo nanado tumbuh-tumbuhan nak di alam nangko samo dasarnya daripada awak ba itu kato badaninyo bajanji kita dahulunyo mansonyo indah malukai
Mansonyo indah dona kamanyanyo Baitu kato badaninyo Disinan kalau dipandang Dangakan bana dibuyung tamrin Asa basi balik ka basi Asa ye pulang kaye Asa tanah balik ke tanah Asa api balik ke api Hei api angin tanah Babaliklah bak samulo ke dasarnya Di sinan duduk pengajian Oba kato tamrinyo asekutiko ba acaronyo pak membueknyo ba acaronyo menjadian mansonyo indak kekatalok manso nak talok dimakan bantu ndak talok dimakan basi ba itu kato badan tamrin di sinan kalau kok dipandang nyo ambil lah yang digaek nyo talo badan diri tamrin buek lana elo asa basi balik ka basi asa ye pulang ka ye kok basi nangkang sabui kok aye nangkang tanyo ba itu kato badaninyo Kok basi di tubuh buyung iyolah tulang badan tamrin kalau nyo aye di tubuh tamrin iyolah insan badan tamrin kalau nyo darah tumah nyo api di duyako iyolah darah badan tamrin Ho kalau nyo tanah di duyako iyolah daging badan tamrin balian balik ke semulo asa jadinya tolong kanan ba itu bana ketogai nyo buek di badan tamrin lah nampak koko digaek nyo gugu jo lah diang panjang lakak balakak bunyi belah diang gugu manggugu tiba di punggung jan kaguri bante tido lah sumbiang hola mato lala diang Olah sumbiang matola diang ba itu kare badaninyo Hoba kato badan diri tamrin manurui kabana dape parenta di guru ambo gae bisa berjalan di kuliah Oh bisa berjalan di kuli air mandanga kato coy itu sinan nyoga kamangecek ko iyo nak coy itu juo ndak kanyo simpan di badan gae nyokambangkan bana cie nan berjalan nak di kuli air hakikat badan diri kita ndak berjalan di kuli air berjalan hati gumiala nak Bajalan ate nak gumiala ndak aye don kita tampu ba itu bana kato gae mandanga kato rupo itu nyokawan di badan tamrin dek la nyotunjuan cie la jale dek badan diri tamrin abi hari baganti hari abi hari baganti pakan Abi pakan baganti bulan alas sebulan 2 bulan lah cukui ketiga bulan ditampik gae dukun tu duang tuan ditampek gae dukun tuduang di sinan kalau kok dipandang onde tamrina anak gae dek labi yang ambil kesadonyo ndak ado nan tinggal lain nang kagae agian baket tamrin
Nyo ambil kari sabila, nyo ambil kari di tonggak ladang, iyo di tonggak pondok gae, kari nanadot mati gokelo, satu nyo ambil kari tadi, onde nak kanduang tamrina bawa kamari yuang tanganang sabalasu gae masuan karinang ko asata sasa ang denan sampi asata sasa badan tamrin kok sempat buyung sorang lawan kok banyak iko nang kamambantu yuang badan tamrin nyo ambil kari nanti go kelo nyo lataan di ujung jari mengirap ke dalam badan taraso katubuh hola badan latam brini Otaraso ketubuh badan tamrin kari hilang hati gae sanang lang ambil mana ikat sadonyo oh bulie barang kek kini yang dari pondok gae tapi kok payang dari pondok ang tarui ke daerah tarata arahan jalan ke Padang kok tiba di pasar Suranti aran jalan arah kesu ang tampu kampung tarata kalau lah tiba di tarata batanyo buyang di sinan di manyo tampe dukun lang hati Ode manyo tampe dukun lati yang minta pulau di sinan kabanang dari tampe ambo perintah gahe dukun tuduang na Parenta gae na dukun tuduang ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu lasanang hati badan tamrin obat salam nyo gae dukun tuduang inyo barangke nak nyolai bajalan kaki dari pondok menuju pasar Suranti tuan menuju pasar Suranti ba itu kalau kau dilihat indah to bilang lah mau bana agak saja di badan ninyo yo panek dek lamo di bajalan nyo ayun letang yo samo lanjui nyo ayun langkat samo jarang baralo gulantik jari baralo geliang kepalo inyo bajalan tarui juo awak lah jale anak bujang tangguang yo panek dek lamo di bajalan dek lamo bakal lamoan latibo di pasar Suranti keloan neraka suok kamanuju nagari tarata ketampe gae dukun lati tuan katampe gae nyo dukun lati ndak lamo inyo di bajalan latibo di jembatan panjang lanyo lewati simpang sago katorang dulu simpang sari katorang kini o manampu daerah lansano lape nagari si lansano latibo inyo di tarata batanyo badanyo diri tamrin onde dangan lade apa nan sadang duduk sadangnya duduk bana
Batanyo pak ambo kapak di rumahnya pak dukun lati ba itu kato badaninyo manjawe gae sedang duduk kalau nan tampe nak dukun lati itu ado ampalam gadang itu batang ampalam gadang itu tu rumah badan gae. O mandanga kato rupo itu Muhammad disinan kalau dilihat bakato badan buyong tamrin tarimo kasih pak banyak-banyak ambo barangke nak nyolai tuan. Oh ambo barangke pak nak nyolai di sinan kalau dipandangi lah sampai tampe rumah gae iyo lah gae dukun lati. Oh satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum menjawe gae dukun lati alaikum salam kato gae siatu kato badan gae. Oh manjawe badan buyong tamrin ambo pak kato badan tamrin ado utusan dari jauh pak Yo ada utusan pak dari jauh mandanga kato coy itu di sinan kalau dipandang naik lah naik rumah. Oh mandang lainnya suruh naik alanyo duduk di kursi baru bakato dukun lati onde nak kandona mudo batanyo apa kana mudo aku sabab karanonyo kok datang ke tempe apa barita apa nambah bau baru bakato buyong tamrin onde apa dangakan bana kalau nam badan pak diri ambo ko datang dari bayang ditampe gae dukun itie salah saya tampe gae dukun itie baru lape ambo kasuran tie tibonyo dake dukun tuduang lah sudah jo dukun tuduang nyo parentan di badan gae katampe badan diri apa meminta pamenan gak sakete yo parenta gae dukun tuduang mandanga katoco itu setota sabui dukun tuduang onde nak kanduang namu doi ko iyo utusan dukun tuduang kabalakang kita mangece na Oka balakang nak kita mengecek ba itu kato badani nyonyo bau ke pondok balakang rumah do la pondok ketek cie honde nak kanduang namu doi ko iyo dari yang tempe gae dukun tuduang sapayo jana pak takicu pak cali hitam jo putih nyo dicali perak timbagonyo dicali loyang jo amenyo. Ko iyo datang dari tempe dukun tuduang nyo ambil golok sebuah seto nyo ambil di lukun lati kanyo bae badan buyong tamrin seto nyo nampak lah diang katibo seto nampak nyo kama bae nyo buek sabana-bana nyo nyatokan sabana nyato adokan sabalun ado. Yo tabuak maripat jo atikat la nyato pandang syariat la jale pandang ma'arifat asabasi balik ka basi ndak basi lo nang kamalukai ambo ndak la diang lo nang kamanyuntang kuli ambo ba itu kato badaninyo di mana nan tajam tibo di sina na iya tadiri la diang tibo balaka laka la sumbiang mato la diang gae la galak gangae hola dukun lalati
Lagala gae dukun lati apa percaya bake buyung mansuang dari tampe dukun tuduang di sinan kalau kau dipandang mandilah dulu namu doa sucian badan ang elo-elo ang ambil dulu aye wudu sabalun pamenan apa ang agiana Oh mandanga kato dari apa namu apa yang mau mandi tapi baju pengganti ndak ado latigo bulan pa iko juo ko balaku mua baju bacuci ndak ado baju baganti. Amborang banse pak dalam kampung amborang ino di nagari ba itu kato badan tamrin olah galak badan diri apa lay jale diang yung sabananyo nang kito di ate duya samo mana kesadonyo oh cuman bedanyo ado juo cuman bedanyo ado pulo adonyo capek jo lambeknyo adonyo murah jo indahnya ndak boleh manyasa cie jo na Mandak boleh menyasa dona acie juo nambat tamu kita dapati nambat tabuk kita jalani ba itu kato dukun lati memandang kato cuy itu nyo ambil sekali air wudu selesai ambil air wudu di sinan kalau dipandang disucikan badannya pak buyung tamrin mayo suci sabana suci samansu alun barabalun alun terjadi alam coiko ba itu kato badan gaek nyo sucikan buyung si tamrin mulailah alemu dia jangan mulai alemunyo adiajan di sinan kalau kok dipandang onde nak kandung tamrina kok sempat besu ang badarok tuo kok sempat gae bantu apa kok ada orang kamancali atau menginju jo mananuang kalau jo badan diri apa cukui jo aye putih sajo ang calik baru pona aye putih pandangi bana diang elok-elok sia diang urang nang ketuju na nampak di dalam aye mandang kato badan gae kalau iyo pak sabantu itu ambo tadaga jo mandi ambo mandela lambe batinggakan ba ako nasib mande tangamrin pa yo ba ako nasib mapa mande tamrin mandanga katonyo rupo itu di sinan gae kok dipandang maalun gae dukun lati nanailah do dalam galenyo buek pak sabantu itu nyatoan sabalun nyato adoan sabalun ado tabuk maripat jo atikat nyo nyatokan mande si tamrin duduklah di dalam galenangko asa balato isi alam duya salawe daun bingirama maduya salawe nyo daun bira duya salawe tepat tangan walaupun di mande tamrin adoan di galenangko ba itu kato badan gaek kato sampai ambuinyo tibo nampaklah mande badan tamrin sedang bamanuang di labu rumah sedang menangi mande tamrin
Satu nampak di badan Tamrin maniti aye mato Tamrin mencalik mande sedang manangangi oh Tuhan mencalik mande sedang menangi babeda-beda pengalaman orang ko lain-lain caro bueknya ko iko lo kalabian ko apa ko iko lo kalabian laksana ngati badan Tamrin lah jadi mapak nak talo awak mencalik mande lepak beko nak jadi cala beko repak jadi calian jo mande lepak mohon pak ambo kapak Ba itu kato badan Tamrin menangi lambe lang ambe Tamrin menangi nyo lambe nak gono dia tong lamon de nak kanduang Tamrin na apulana ya mato nak para luloang menangi apulo nak nambah tangi kanang kita nambah nyawa nak dia teduya sedake dake nyo awak sampi nyo kita lamojo lambe nak kabapisa lamojo lambe kabacarai ba itu kato dukun langati Maba itu katonyo adukun lati jadi kau berpisah waktu pak jadi nak bertamu zaman dia awak letu ba itu sekali katoinyo di sinan kalau kau dipandang berpisah ba aku makasih ang Tamrin coy itu kato dukun lati oh mati tibo pak mande ambo mati tu ambo mati lo ndak ke betobo besok letu ba itu sekali katoinyo onde nak kanduang Tamrin antaro kita nani duit di duyako walau siajo manusia walaupun mande badan awak nambah tamu tetap bertamu sekali kita mengecek sekali kita bertamu sudah itulah diam sangajo na jadi kok sempat mande awak pak atau joaya awak pak amat tidak ulu jadi ba acaronyo pak supaya dapat bertamu ba acaronyo supaya lapet tadaga memandang katoco itu di sinan kalau kok dipandang supaya lape nak teraga awak dengan ayah kok sempat ayah ndak ado kok sempat mande awak ndak ado boleh dapat kita menolong bapak boleh lape tadaga awak lejale di badan buyong Tamrin nanyo tunggu dia ya jo mandi ndak batunggu piti baju ndak batunggu baju nanelo ndak batunggu dona piti bakaruang ndak batunggu makanan lama-lama mande jo bapak konda ado menunggu di padang masar menunggu doa dari yang anak-anak menunggu doa anak dari anak betujuh nak roh badan bapak serato mande badan kita kok sempat nak inyola do lupa doa awak dalamnya sekali setahun dua kali nak dalam sekali setahun nyuagi izin dinan satu mencari anak pulang ke rumah mencari anak jo cucu nyolai kok rumah masih elok juolai kok mendirikan solat anak na 5 waktu lai kok taat kok ke agama kalau nyotaat nak ke agama itu menolong ayah jo mangande nak kan
kalau rajin nak beribadah itu nangka membantunyo ayah jo mandela pandai membuat amal itu menolong orang tua. Memandang kata bantu itu membuat amal ko ba apa cula uren dia apa kebake ambo rajin kita sembayang tiap hari ko atonyo rajin berpuasa cula apa kambangkan elo baru bakato dukun lati onde nak kanduang namu doe lay jale diang na membuat amal nan membuat ibadat te duya. Ndak sekadar solat dona sajo na membuat ibadah. Misalnya ada orang kelaparan ngagi makan nyo ngagi minum nyo, tapi kalau sudah ngagi makan nyo minum jangan sabui oleh kong sabui hasil ndak ada do 0,0 cuma ndak ada tu dona kata gae. Tapi kok sudah nyo buyong bantu kok lain ndak buyong sabui itu ganti amal ibang adana itu ganti na amal ibadah tapi kok dapet na ate duyanang kok dapet kandak badan gae yuang dirikan solat 5 waktu ba itu kato dukun lati man mandanga kato coy itu takana di badan tamrin nyosan tiang membaca Al-Quran tabayang hadis joayan hatnya na Otabayang hadis jo ayatnya laksana ngati badan tamrin mulai lainnya ke mengaji abiari sari itu abiari baganti hari abiari baganti pakan abi pakan baganti bulan ala sebulan tempe gae lah masuk ke 2 bulan olah masuk ke 2 bulan mencapai 3 bulan tempe dukun lati pengalaman lanyo ambil abi mengecek dukun lati balik ambil babalik na aye uduk coy itu kata badaninyo honyo ambil balik aye uduk keluar sorban sumbayang pakailah na baju nangko bilo tasasa pagunohan na ko nak sorbannya untuk solat ampakailah sorban nangko iko dari guru lape ke guru ndak ada nama narimo do nak baju nangko anyo lah badan diri tamrin ba itu kato badan inyo lay jale diang baju nangko dapeknyo dari ulu langgai indak na lain do nak nama agi aye ho kali langgai yo nama gie gae binci langgai kalau nang gae nak binci langgai kok tinggi indak tinggi bana ho kok gadang indak gadang bana diukur jangko yo tinggi nyopal yang namunyo tinggi pinggang awak tapi ala hurabi nang katau yo nak oh kalau nyogai na binci langgai dari Siko ke Pulau Jawa bilo bakandaknya nak ke Makkah hari itu tiba di Makkah na
hari itu nak tiba di Makkah itu nanggai binci langgai pakailah nak sorban nangko ko iyo beko kau untuk tamrin baju ko hilang di badan nang tapi ko tak namu apa ijo tamrin baju ko tolake co biaso co itu kato dukun lati. Oh aye uduk sudah nyo ambil nyo pakai sorban untuk solat lalaki pagi guru. Oh satu lalaki di badannya nyo baik solat tampe gaek satu nyo mandirikan solat baju lah hilang di badannya Tuhan. Oh baju lah hilangnya di badannya ndak ada pakai sorban lain lah galak gaek dukun lati onde nak kandung tamrin nah yo tamrin nang kamanarimo ahli waris baju binci langgai. Oh ba itu kato badaninyo barangke lalai nak dari rumah jangan didake apa juo ilian jalan nak ke selatan. Oh tapi perintah badan apa antarui kampiang para tampu nagari ampiang para. Oh kok tiba di simpang ampiang para batanyo buyong di cenan tanyo namo gae siu dinampo tangan kete kakinyo kete na Oh tangan palingnya sagadang sandu kok kakinya ba itu juo ndak ada dona nangka diaro tapi janang bagara-gara beko tibuang di rumahnya beko badanang tadorong-dorong. Oh kalau nanggae iwang siu dinampo inyo ketek sabantu itu tampangnya ndak bisa diasai tapi bekuang tibo di sinan. Oh kok nampak padusi yang beko ado barampe urang rancak-rancak inyo dipandang itu nak janang pagaran itu bininyo na kaampe nyo Tuhan. Oh itu bininyo tu makampenyo jana inyo ang sio-sioan mandanga kato bantu itu barangke lalai nak buyong tamrin tujuh daerah ampiang para ketampe gaek siu dinampo. Oh mandanga katoco itu basalam badan lah diri tamrin tarimo kasih pak banyak-banyak ambo barangke lah nak nyolai rilan jari lapaya apa ala bajaso bake ambo juala jaso kambo balik. Ba itu bana katoinyo barangke badan diri tamrin menuju nagangari mae. Hola ampiang lapara menuju nagari nyo ampiang para indak to bilang lamo bana ndak paralu doto etong lamo agak saja di badan inyo. Oh di sinan kalau kok dipandang panek dek lamo di bajalan latibo di pasar Suranti menampu daerah lai. Oh sakit kepala di bapikir jo mandi badan baca ngarai Oh jo
mande badan wacarai panek dek lamo di bajalan olah negari daerah lain menampu kuburan Cino di malo hatinya awak nak kesansai mande batambah jauh malah lewat daerah lain di sinan kalau dipandang hampir tiba di balai ampiang parak nampaklah simpang ampiang parak obat tanyo kau orang sinan onde angku nan sadang duduk uni nan sadang ado bari luru yang obat tanyo bari banawa barun yang di matampe gae si udin ngampo pae di matampe gae nyuasio di nampo mandang katorupo itu di sinan kalau dipandang onde ko itu nak nangkang tanyo ngaran jalan ke dalam lape dari jembatan tua kuado simpang tu mama katorang mandang kato bantu itu jalan la tamrin sama orang na majalan la tamrin nyo asamo sorang indak to bilang lamo ndak paralu dietong lamo inyo bajalan tarweju dek lamo pak lambe di bajalan indak di jalan di palamo lape dari gembok ton kete ala tibo inyo di simpang nampaklah rumah deket simpang baru batanyo badan tamrin ma baru nyoba tanyo dake rumah seto tibo di labu rumah baca assalamualaikum menjawe urang ati rumah keluar nak mudo rancak barampe sekali keluar akavana kato badaninyo ako kavana nambah tanyo rumah siapa nambah cari onde te dangakan bana bari lurui ambo batanyo bari bana ambo barundiang di matampe aye siudi nampo ambo paralu jo balingi autei mambo paralu mayo baliau mandanga katorupo itu di sinan kalau kok dipandang kalau itu nak nangkang tanyo iko rumah si udin nampo ambo nambarampe ko nak nentaga di labu pintu iko bini liau kampe nyoba itu kato badan etik mandanga kato bantu itu memang tape kato dukun lati ampe bini nyoce rumah yo sande si udin ngampo mayo tajamnya si udin ampo di sinan kalau dipandang indak to bilang lamo ndak paralu to etong lamo di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badaninyo naiklah naik ati rumah lah naik badan diri tamrin setolah naik ati rumah ala keluar si udin amponyo bimbing di bini na barampe gaek bajalan nindak bisa magaek bajalan nyo indak bisa liau cuman ko ingin duduk babimbiang di bini na barampe baduo sekali mabimbing baduo lo mairiangi di balakang
Ba itu gae siu dinampo alanyo duduk di kurisi satonyo duduk di kurisi mangecek siu dinampo denak kanduang nan mudoi. Aku sabab nak datang kemari apa tujuan jomu kang aswi na Yo apa tujuan nak jomu kasui uraikan bana bake apa boleh sanang di dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro sunyi di dalam pemikiran memandang ketocu itu onde apa dangakan bana apa elo-elo Ambo ko datang pak dari bayang parenta dari dukun itiek nan pertama pak ke dukun tuduang lapenan dari dukun tuduang babalik ke dukun lati lapenyo dari dukun lati parenta dari dukun lati menurut badan diri apa mambi alemu kabatinan pak Mambi alemu pak kabatinan tasabui gae dukun lati lagala siu dinampo onde nak kanduang namudoi ko iyoang dari tampe gae dukun lati bukan apa indak percaya kami ado janji dahulu ko iyoang sabatu-batu anak kesayangan kok yo sabat tuang parentainyo parenta si dukun lati copasang sorban benci langangay na Copasang sorban benci langgay ba itu kato badaninyo Mamandang katoco itu baru de inyo kok dilihat bakato badan diri tamrin nonde dengan dia dukun lati sarato ye binci langgai bari maaf ambo mencubon karano parenta ambonan dapet nyokandaan sorban binci langgai tetonggo sorban di kapalo lagala siudina hampo Ola galak sio dinampo ko iyo nak sabantu itu O percaya badan diri apa hilangkanlah sorban di kepala yo sabana nyuang dari tempe dukun lati ala percaya badan apa Omandang kato rupo itu kato sampai sorban lailang sorban di kepala
Olah hilang sorban di kepala di sinan kalau kok dilihat ndak guna tong lamo. Homa alun saja badaninyo. Kok iyo nak sabantu itu. Sandang lah badan diri gae mo kita katapi ayena Ojo lang lah badan nak diri gae mo kita ketapi aye di sinan kita mau tak di sinan awak mengece rokok di hati rumah ko nak kapue ba itu kato badan apa beko terang alo di hati yang kuah bulu ya pak kuah ba itu kato badan liau mola ketapi aye ba duo na Omola katapi aye nak baduo-duo Mandanga katoco itu Lasana ngatinyo badan tamrin Honyo jolang gae siudin ampo Alah bajolang ni kuduenyo Satu bajolang ni kuduenyo Indak di jalan di palamo Dek lamo lambe di jalan Sampai nyo ke tepi air Di tepi air ada bapondok Yo pondok gae untuk duduk-duduk di sinan ninyo baca rito di sinan mulai mengaji Tuhan. Di sinan mulai mengaji mulailah kaji dipacanya nyo paca cie jodoh nyo jalekan bana di siudi nampo di sinan kalau kok dipandang kok duya anak si kok duduknya akhirat si kok duduknya nyo kambangkan bana cie kok kama ambil betino jauh di siko jalan duduknya kok kama ngabik perempuan di siko tampe duduknya Oba itu kata badaninyo Lai jale di badan mabuyuan tamrin Ado sejarah nak dahulunya Ado sejarah manso dulu Sawakatu sejarah Adam dengan Siti Hawa Sekian lama nak Siti Hawa hilang Merindukan badan diri Adam Rindunya bukan kamain Siti Hawa ndak tiba-tiba Naninyo ndak datang-datang Di sinan datang kato sepatah ayat Nama nurunkan indak na lain Nama nurunkan Allah juga di sini ninyo mendape ado ayatnyo sepatah naknyo turunkan iko ayatnyo nak namu ayatnyo kaban di siudi nampo jo iko menjapui Siti Hawa na Joy ko menjapui Siti Hawa di sinan duduknya kaji itu bagian muda-mudi ba itu kato badaninyo bakato inyo rupo itu la jale duya de inyo baru bakato lo tamrin cik lain dak do lempo do iko lepak kato tamrin ko iko ambo indak do suko bana do pak kabatino dia gi ndak ba ado kato inyo Menangat tamrin mengecek balakak galak siudi nampo badan anak bujang mudo dape ang pagara pulo na Oh dape badanang nak pagara pulo mandanga kato rupo itu ndak bagara do mapak badanang boti bodi apa bana ba kiro-kiro ku ada orang nak bersedekah namu apa menolak sedekah mandanga kato cu itu iyo lo ndak kato siu di nampo Olah bagalak-galaknya di tepi air Barunya lagi pamenan di siu di nampon Dia nak kandung namu doi
Ho iko pamenan nak dari apa, iko pakaian badan apa, api yo angin tanah serato aye sekalian yo nak. Ho ado di batang tubuh kita bisa bangkian hari kini mandang akato bantu itu. Manando nado api angin tanah di tubuh awak cuang caliak tangan balasu ang pandang tunjuk badan apa. Ho kato sampai gae mahari latabi api ditunjuknya Tuhan. Menyambu api ditunjuknya sabantu api unggun gadang ba itunya pandang di badannya buyong tamrin takajui tamrin memandangi. Ho apa hilangkan na api nang gadangnya hilangkan di siu di nampuang caliak tunjuk sabala kida menyambu aye ditunjuk sabala kida ndak tanggung gadangnya aye keluar sabala tunjuk. Ho kalua ditunjuk balaki da itu gunonyo nak api angin tanah nanado di tubuh kita bisa diminta kasadonyo na Oh bisa diminta nak kasadonyo lanyo agian baket tamrin satu pengalaman di agian. Hokini danga di badan tamrin kanala ndak buyong ambil kita bukan zaman radio kita kini ko zaman ado tolong buktikan nak kato apa. Hoang cuboan kato apa lai ko ado nak kota buti angkana kato tadi tiboan api angin tanah na Otibokan api angin tanah serato aye sekalian mandang kato rupo itu lasanang hatinya badan tamrin. Honyo kana pengajian nanyo agian digae siu dinampo nyo minta api kalua kato sampai api nyo minta menyambu api sabalasu sabantu api unggun gadang Tuhan. Sabantu api unggun gadang menyambu di tangan suo alat tu mana kato siu dinampu hilangkan api di jari tunjuk sabala suo ang timbulkan aye di sabala kidaba itu kato badaninyo. Ho kato sampai sarantma sarupo itu hilanglah api nyo nanado nyo minta air ditunjuk kida kaluala air ditubuh kato sampai kajinyo sabui menyambu air ditunjuk nyo Tuhan. Menyambu aye ditunjuknya balaka galak siu dinampu lah jadi tu mana kato gae ala dapet diang mah kesadonyo lah boleh tampe gae ang tinggan boleh barangke hari kini aran yuang jalan ke kambangan tuju mudi aye kalam katampe sari bangkak kani yang dukun wili mudi kambang na dukun bilina mudik kambang ba itu kato badaninyo indak to bilang lamo bana ndak paralu to etong lamo yo kato sampai nyo kabalik bajolang gae babalik nyo jolang sampai ke rumah ndak lamo kita bilangkan dek lah sampai ke tampe gae talata apa di kurisi.
Onde apa dangakan bana ambo barangke nak nyolai menuju daerah Pasakambang kemudian siaya kalam ketampe sari bangkak kan yang baik. O katampe sarinya abang kakak yang mandanga katoco itu elo-elo nak badanang jalan. Yo indah to bilang lamu banai nyoba jalan nak nyolai satu keluar dari rumah nyo ayuna letang samo lanjui nyo ayuna langkat samo jarang ala bajalan la badan tamrin. Yo ala bajalan badan tamrin yo sodong bajalan-jalan yo tibo di simpang ampiang para aran jalan ke Kambang dak lamu inyo di jalan la tibo di Padang Tae. Ola penagari Padang Tae menempuh si kasih putih la penagari kasih putih la tibo di daerah Kambang la penagari daerah Kambang tababang pasalakitan batanyo inyo di sinan onde apa nan sadang dudue. Onde apa nan sadang duduk bari lurui ambo batanyo bari bana ambo barundiang batanyo kabake apa di matampeknyo dukun sari bangkakan yang ba itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu onde nak kanwa namudo amudie i jalanan ketik tampu kaulu aye kalam. Di sinan tampe badan gae ba itu kato orang nama gitanyo bajalan tamrin samo seorang tuan. Oh bajalan tamrin nyo sama seorang tapi nyo indak tahu dilita nyo indak tahu di bosan asado perintah guru perintah tetap nyo jalani. Hoi nyo bajalan taruyu indak guno to bilang lamo ndak paralu dibilang lamo bana. Hopane de lamo di bajalan di siko kita pacape tarui kamu dia badaninyo iyo daerah ye kalam batanyo inyo di sinan di matampe dukun sari bangkak kan yang tuan. Di matampe dukun sari bangkakan yang lanyo kaban bantu itu nyo tunjukan dirang na banyak itu rumahnya na nampak tu. O mandanga katoco itu ala nyo turui tampe gae panek dek lamu di bajalan la tibo di labu rumah satu tibo di labu rumah baca assalamualaikum menjawab sari bangkakan yang Waalaikumsalam kato apa. Yo akabana datang kamari onde apa dangakan bana bari lurui ambo batanyo bari bana ambo barundiang batanyo kabake apa yo iko rumah dukun sari bangkakan yang o mandanga katoco itu iyo mana kato gae naik lana amate rumah di rumah wa bacarito tuan. Di hati rumah nak bacarito ba itu kato badaninyo la naik badan si tamrin satu la duduk di kurisi
Ho baru bakato sari bangkakan yang onde nak kanwang lana mudoi bari luru apa batanyo bari bana pak barundiang apa tujuan lah jomung kasui karuma badan diri apa. O mandanga katoco itu sinan bakato badan tamrin onde apa dangakan banambo ko dari ampiang para tampe gae siu dinampo o salasai tampe gae siu dinampo nyo parenta nambo kamari katampe apa disuruh nyo meminta pamenan pai jauh meminta oleh-oleh untuk merantau pai. O meminta oleh-oleh pak untuk merantau ba itu kato badaninyo mendanga kato rupo itu. O bakato sari bangkakan yang onde nak kanwana mudoe ko iwang dari siudin ampo ko iyo batuang perintah baliau kami ado janji dahulu asai balik kaya asapi balik kapi nandi batang tubuh yang makito nangko api angin tanah sarato aye sekalian cukui di tubuh badan awak kok lawi ado di sinan darat tanah ado di sinan kok langi ado di tubuh kok gunung ado di tubuh colang kaluan aye nandi batang tubuh mandang kato bantu itu dek parenta sari dukun kan yang tapaso juo bacuban nyuambi tunjuk balaki dah nyonya tokan sabalun nyato adokan sabalun ado takana samulonyo nyobangkikan ayina di batang tubuh malampi aye ditunjuk sabantu aye basanio Tuhan. O sabantu aye pakai sanio lagala gae sari bangkakan yang la jadi tu mana kato gae tutui lalai kato badan liau hala picayo mana badan gae lailang jai nang kalua di jari tunjuk iyo ditunjuk balakida. Hokini makanlah dulu tambrinai baolah makan dengan minum naik. Baolah makan dengan minum de apa bana mamarentan nyobao makan jo minum. O salasai makan jo minum dek lah sudah makan jo minum di sinan kalau kau dipandang abi hari sari itu tibo di hari barisutnyo baru inyo mulai mengaji badaninyo nanyo agian disari bangkakan yang nyo bisa berubah jadi cacak bisa berubah jadi kucing Tuhan. Oh kalau di badan nak diri gae iko nyona nado iko keputusan pareman ba itu kato badan liau kita bisa berubah hasa malompe nak jadi kucing hasa malompe jadi caca abi main nyo hilang sajo ba itu kato badan gae. Oh mandang kato rupo itu lasanang hati badan tamrin dape alemu cie lai Tuhan. O dape alemu cie lai nyo ambil pengalaman sari bangkakan yang nambah rubah menjadi cacak nambah rubah menjadi kucing ba itu tamrin mae. Sholat saku